Pret met Afrikaans. Fun with Afrikaans. Please note for grade 1s, all Afrikaans vocabulary taught does not need to be written or read in grade 1. The learners must just know it orally. Meervoude. Plurals. Een stoel. Een stoel. Een stoel. One chair. Twee stoele. Twee stoele. Twee stoele. Two chairs. Een beer. Een beer. Een beer. One bear. Drie beere. Drie beere. Drie beere. Three bears. Een bed. Een bed. Een bed. One bed. Twee beddens. Twee beddens. Twee beddens. Two beds. Een huis. Een huis. Een huis. One house. Twee huise. Twee huise. Twee huise. Two houses. Well done. Wel gedaan.